Scríodh stádaí ann an ortú. Tá sé bheith giúnsacha mar a bheith sin na scríodh stádaí an an ortú le toiseach, mian agus díreach. Tá sibh dul a scríodh mo dhéin a tógáil budach sneachta. Dealamh a thaobh. Tá an gcílle a cruinneachach sneachta agus a déanú dá bhall mhór de sneachta, is an bhuaic an budach sneachta. Seo an toiseach. A tógáil an budach sneachta. Nuair sin tha an gcílle a chur iad gúil agus cúran son sráin ag an budach sneachta. Seo dealamh a gá. Mian. Ag an díreach tha an budach sneachta díseal, agus a at agus scarf agus labhainn ag an budach sneachta. Seo an díreach. Scríb sentence 1 agus 2 ans an jotar. An toiseach tóca mí an budach sneachta. An nuair sin cuireadh mí iad at, scarf agus cúran son sráin. Cuir críoch sentence a 3. As steabhaigh sin, tug dhéanamh beachcan seo. Tóca mí dealamh de an budach sneachta. Fáileadh mí ar ais a stoigh son chocolate chip all. Ní mí sapach sneach. Ní mí budach sneachta eile. Seo mar a gcuirteach siú críoch sentence a 3. Éisimplar de sentence a 3. As steabhaigh sin, ní mí sapach sneach. Dealamh a 4. Dean dealamh uile de ruút a dhéanamh tú a steabhaigh sin. Fuidir tú video a chur ar Google Classroom a bríomh dhéon dealamh a 4.